E tohe ana tētahi o ngā kaumātua o Ngāi Tahu, kotahi anake te mita o tōna iwi. Kua tohua a Kūkupa Tirikātene ki te tohu āpiha. Hei tāna, he maha ngā momo mita o tōna iwi. He mātau nōna i te mea kua koni i te 40 tau a ia e whakaako ana i te reo. He reo tūturu te reo ā-iwi o Ngāi Tahu. Ko te raru ki wētahi, ko te k te reo o Ngāi Tahu. Whakaami, i ahu mai te k mai i wai. Kāore ia i te whakahē i tōna iwi, heoi, he whakaaro anō ōna. He reo anō tērā wāhi, he reo anō tērā wāhi. E ngākau nui ana a Kuku Pātiri Kātene ki te reo, ngā tikanga, me te hītori Māori. Nā whai anō tana whāngai i ētihi atu mō te 40 tau, mai i ngā taitamariki ki te hunga pakeke. Mahi au, ngā mahi kua kīia nei e rātou. i runga i te hiahia. Ā, kāre i te rapu he, he, he pēnene, oh, tino toa koa, me kī, i mahitia mai i te ngākau. Mm. Ka hono ngā wai o Rēkohu. Ehara ia i te tauhou ki te whiwhi tohu. I te tau 2009, ka uwhia ia ki te tohu Tā Kingi Īhaka nā Te Waka Toi. I ōna tau pēpere kou nei, he kaumātua ia mō tōna iwi o Ngāi Tahu, ā, he kaumātua anō ia i te whare takiura o Manukau. E kore e taea te tuhi ngā mahi ka mahitia e koe. Waimarie ahau, ahakoa taku pakeke kei te, kei te haere tonu, kei te hihi ana, kei te tupahi te, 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 te hēti me wera mea. Kua inoi tōna iwi o Ngāi Tahu ki a ia kia hoki atu ia ki waenganui i a rātou, heoi kotahi tonu tana whakautu ki a rātou. Kei te haere au ki te whai i taku panakoti. Nō, nō konei kē ia. Ā. Ā, kua 54 tau ia e mārena ana ki tōna hoa, ā, kua noho anō hoki rāua ki Tāmaki ki te Tonga. Anzac Pikia, Te Karere.